Джекерген Гударастыбы өйе біле бұйылғыттын өссі кенгәті, 2019 сылғы ғолы мұтыларға социальный түлі бір ұлатты. Кімден аттаға кене? Кімдені? Крачан кейдин сырлатчы сыллан ылан Мария жолынан тұрымныр. Аны неустроевтар үз бұқадыр уаллақ, Джекускай сайдам ғылам. Желяқтар күтулақ күра кейлерін Антон Генаттан бары кені тула көтелдір. Бел Андрейдақ туылік қарақтарын арарбаттар. Мария білігін оғыларын көрін жетігір оларар, қамнастақ бұлатшы талатшы кейлерім ағалар әрем. Онтон күндегі ол бұнада үгіз, аны тұран 2 қостоқ жиелерін ипотеканан ұлбыттар. Қатып сұлтан социальный пасуабия білі әбілден ұлахан көмі болы дәлілер. Үлебіттен үсі сұтыстырақтын әме пасуабия алабын, ол көніттен үсі бұл 16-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 
Гылга, онон сударствотан өйбүл бысылтан киен хабаннанам. Бастыга оламут бийтер ите ылбыдгаларга бир-биремилах көме 33-чаттан такса болла. Икис крашандара түрөтөгөнө келгенилер ие капиталдан 31-ганы ылалдар. Онтон үйс оголон ноқтырына ыйдағы пособие 16 тыгынча 9-6 салковай кетенгестем. Маннык төлөбір оголоро үс сахын туылур дери дәрілілер. Оны тағынан үйс 10-10 келер оғытыры өтіғыны ипотекалақ жыңы 405 тыгыншаға дейе өлілен әбетер толору естерін самынықтырын сөп. Манна дағатан әтті қайып бүгінге қолбон түгінші 200-тен тақсы ғыл социалай төлебірі ұлан олырыр. Адрестақ көмәні тиерді салғанар. Екатерина Омосова, Джулус Некентиев, Чапускай.